Sabanta dulu. Wih, kato sanak buliah. Ko pasan Bang Win atau jo Datuak. Jan dibaco disabuik jo garih pambateh. Kok santano bana ado garih pambateh. Ndak ka mungkin kami dari Maninjau jauah ka mano. Di jadi dari santano ado jurang pamisah, jan ragu, bukik runtuah lurah tatimbun, tabantang jalan ka subarang, manuju Padang Patambuan. Jan ragu, ya. Ya, dan sabuah ni pasan dari Datuak, jan ragu, kalau pambateh tu atau paga tu bisa dirompak, nyo. Kalau dek Bang Win, kalau lai hati samo sungguah, tu di hati mati, di mato buto, ya. Karam biduak samo baranang, Bang Win, ya. Asal lai sampai inyo ka subarang. Tando di ati mati, di mato buto. Alun lai kalam lah tibo di siko. Nah, kan lah tahu, yo, alun kalam ari lah tibo dek Datuak siko mangambangkan lapiak jo inyiak 01 sakali. Jan, Wi, ko rombongan lai kamari jadi unjuik tukang buek-buekan kopi untuak tamu-tamu kito, yo. Ha? Untuak dunsanak-dunsanak kito, khusus ka rombongan USA, Dadal, Daintan, kawan. Minta maaf rombongan lai nan sakadang-kadangnyo, dek karano kondisi keadaan suaro sadang ndak mungkin. Dek karano adiak kito nan punyo hajatan barek, mako dak tahu. Ya, dan dari Bang Win, 100 inyiak 01 dari Maninjau kito bapanjang. Dan begitu pulo dari Eka Sultan, Tunggal Lapiak kito mengucapkan selamat datang kepada tamu-tamu kami, dunsanak-dunsanak kito Paguron nan lah maluangkan wakatu manapati saruan undang gurau kito pado malam ko. Ateh kehadiran, kedatangan mamak dunsanak kasadonyo, kami ateh namo silang bapangka karajo bapokok, keluarga besar Eka Sultan mengucapkan terima kasih dan mohon maaf kalau sakironyo kehadiran mamak dunsanak kasadonyo kok kurang sasek jo sapo, nyampang sagalo sasuatu kurang talatak pado tampeknyo, maaf diminta banyak-banyak. Ya, sekalian selamat datang, selamat bagurau, salam tujuan. Bang Win ndak mangacau. Oh, dah pidal. Ya, Pujangga Channel. Dadal, USA. Miss, ko kami dari USA. Asal lai datang jo lapeh jo taragak, basuo jo imbih pado malam ko, indak bana dapek mandanga suaro mancaliak urang jo lah sanang jo ati kami. Tarimo kasih. Bang Herman Yorogan. Ucapan salamaik bagurau salam sutuak dari Bang Herman dan Yorogan. Salam-salam kabake dunsanak-dunsanak kito paguruan nan hadir pado malam kini, dan selamat menempuh hidup baru kapado kedua mempelai. Nih. Alhamdulillah, kalau sarupo itu pasan Dadar, ya, ucapan terima kasih, ya, kapado urang Molai untuk mamak-mamak tuo-tuo gurau kito di Sungai Pantai. Atas pengertiannyo, ini mengucapkan terima kasih sangat gadang. Ya, dari Bang Herman, jorokan dipapanjang je lah kalau gitu. Nan dek dialiah dek Bang Win lah ka nan lain. Cukuik nan iko sajo sadangan malam ko. Batanyo pulo ini kabake Bang Win. Nan inyiak 01 di ma intuanyo. Baik. Inyiak 01 bukan taintuak. Ni jaleh dek Iwi, nan inyiak dek arok taragak basuo jo Iwi, balo mangko manuruik jo Bang Win jo kamari. Lai nak mancaliak nan di tangah, weh, Bang Win lai. Jauah-jauah bana inyiak datang ka siko. Ini pasan Bang Win, ini kecek Bang Win. Walaupun balam ditembak, murai kanai. Kan paham ni. Dia jaleh ni. Sungguahpun kawek nan kami bantuak ko ikan di lauik di ladang ni. Oi, nan USA, kan lai datang. Dek Abang Herman, dek Bang Kanado pulo. Sampaikan dulu, Wi, tapi manompang sakali Bang Herman Siriang Jorogan. Jauah agak saketek taibo ati kami, woi. Taradok mintuo kami Kak Mis Ramolai. Lah tibo minantu manyelo akak kamari, manyelo mintuo kamari, tibo siko iyo sombong, ndak nyo sapo bagi minantu. Oh, minantu Bang Herman. Tak seburuk yang menantu sangka. Ko dek arok basuo jo minantu pulo mangko bau bakaya jo kamari. Biar jadi unjuik tukang kopi baiak ya. Dek USA lai kamari, dek Abang Herman, dek Bang baitu pulo. Tandonyo lai, oi nan di ati, pukua 1 lah barangkek ko candonyo. Oi, sapo juo lah nan di tangah ni, oi. Sabantuak buruak dek indak ka elok. Alah tu, Wi, babuak-buak carito, jan dijaleh-jalehkan bana, baguluang lapiak dadu tu beko, Wi. Ah, naiklah di sana, Bos. Ah, aku Mis Ramolai sana. Bang Herman. Jadi jantan si Mis. Ah, dan itu pulo pasan untuak Kak Dewi, adik Danira. Kami duo jalan sairiang, jan Bang Herman jo. Dio Rogan pulo sapo-sapo lenggang kalau gitu. Ai, manga Bang Herman lai bagurau USA lai. Ai, nan dek Datuak Sari pado papa lai tibo. Walaupun kariang danau maninjau, oi papa, oi. Nan sayang mama ka papa model itu. Jatuah kan? Pinggang jangan digosok.